Mae y fideo hwn yn esbonio beth yw maethu preifat a sut y gallen eich cefnogi os ydych chi'n maethu yn breifat. Mae'n ffeithi preifat os yw blentyn neu berson ifanc yn cael gofal gan rhywun nad yw'n riant neu'n berthynas agos. Yw trefniant yn cael ei wneud heb gymyladaeth i'r diwrnod lleol. Yw blentyn neu berson ifanc o dan 16 oed neu 18 oed os oes ganddo anabledd. Yn aros am 28 diwrnod neu fwy ac mae arhosiad hwn yn barhaus. Er enghraifft, nid yw'n barhaus os yn mynd adref at ei rieni bob penwythnos. Gallai gofalu maeth preifat fod yn gefnder, hen fodryb, ffrindiau teulu, rhieni ffrind yw blentyn neu berson ifanc, person nad yw'n gysylltiedig â'r teulu sy'n barod i feiddi yn breifat. Gall plant gael eu maethu breifat oherwydd maen nhw wedi colli cysylltiad ei rhieni, mae eu rhieni yn sâl neu yn ychacha, maen nhw'n fyfyrwyr tramor sy'n aros gyda theulu lletyrol. Os ydych chi'n maethu plentyn neu berson ifanc yn breifat, neu ymwybodol o rian sy'n gwneud hyn, mae'n bwysig eich bod chi'n rhoi gwybod i ni. Mae'n ofniad cyfreithiol ac mae'n helpu ni i sicrhau bod y plentyn yn ddiogel ac yn cynnig cymorth i'r gofalu. Dylwn ni dweud wrthyn nhw cyn gyntad ac y byddwch chi'n gwybod am y trefnidiau a dim hwyrach na 48 awr ar ôl iddyn nhw ddechrau. Rhaid i unrhyw sy'n ymwneud â blentyn, fel athrawon, gweithio iechyd proffesiynol neu weithio cymdeithasol, rhoi gwybod i ni os ydyn nhw'n dod ymwybodol o blentyn sy'n cael ei feithi yn breifat. Gall maethu preifat fod yn brofiad cadarnhaol, ond mae'n bwysig rhoi gwybod i ni fel y gallwn wneud yn siŵr bod yn trefnidiau'n ddiogel. Pan fyddwn ni'n gwybod am drefnidiau maethu preifat, bydd ein swyddog maethu preifat yn ymweld â'r cartref ac yn siarad â phawb. Gan gynnwys y rieni neu person sydd â chyfrifoldeb riant, os yn bosibl, yn ogystal â'r plentyn. Byddwn nhw'n gofyn pa mor hir y mae disgwyl i'r plentyn aros, manylion unrhyw drefnidiadau ariannol a pha mor aml yn byddwn nhw'n gweld neu'n siarad ei rhieni. Fel pawb sy'n rhan, rydyn ni am wneud yn siŵr bod yn plentyn yn ddiogel ac yn cael gofal da. Gallwn hefyd gynnig cymorth i'r gofalwr gyda chyngor am wasanaethu a chyfeloedd hyfoddi os oes angen. Bydd yn weliadau rheolaidd yn digwydd a gall y gofalwr ofyn am y weldiadau ychwanegol os hoffai gael rhagor o gymorth. Bydd hwn yn parhau nes bod y person ifanc yn cyrraedd 16 oed nes 18 oed os oes ganddo anabledd. Efallai y bydd wedyn hefyd yn gymorth y gael cymorth ychwanegol gan y cyngor. Rhowch gwybod i ni am drefniadau gofal maeth preifat trwy gysylltu â'r tîm. Ffoniwch 01 633 656 615 neu e-bostio fostering@newport.gov.uk. Gallwch hefyd ddod o hyd i ragor o wybodaeth ar ein gwefan. Ewch i www.casnewydd.gov.uk, chwiliwch am maethu preifat.